As many as 40 houses were gutted down in a major fire that broke out in the Hatigaon area of Guwahati on Thursday night. According to sources, no casualties were reported in the incident. However, properties worth several lakhs are believed to have been damaged in the fire. Locals suspect that a short circuit caused the fire. However, the exact cause of the fire is yet to be ascertained. Notably, around 10 fire tenders were deployed to douse the fire. It may be mentioned that the incident took place in a plot where about 30 families were staying in thatched houses. এটা অঞ্চল বিস্তীৰ্ণ ক্ষতি হল হলে চাওক মুখতি মুকুতে দেখাই আছে দুই যা গৈছে আৰু বহুকেইটা পৰিয়ালত যিসমূহ প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰী আছিল সেই সামগ্ৰীসমূহ কোনো ধৰণৰ উলিয়াবলৈ সুবিধা নাপালে প্ৰত্যেকবিধ সামগ্ৰী জ্বলি ছাই হৈ ধোৱা হৈ উৰি গৈছে আকাশ মণ্ডলৰ লগত মিলিত হৈ গৈছে সেই কথা পোহৰলৈ আহিব কেনেদৰে জুই সূত্ৰপাত হৈছিল কিন্তু এটা কথা ক'ব লাগিব যে বহুকেইটা পৰিয়াল ইতিমধ্যে জুইত ভস্মীভূত হৈছে सिलेंडर विस्फोरण এটা অঞ্চল বিস্তীৰ্ণ ক্ষতি হল হলে চাওক মুখতি মুকুতে দেখাই আছে দুই যা গৈছে আৰু বহুকেইটা পৰিয়ালত যিসমূহ প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰী আছিল সেই সামগ্ৰীসমূহ কোনো ধৰণৰ উলিয়াবলৈ সুবিধা নাপালে প্ৰত্যেকবিধ সামগ্ৰী জ্বলি ছাই হৈ ধোৱা হৈ উৰি গৈছে আকাশ মণ্ডলৰ লগত মিলিত হৈ গৈছে সেই কথা পোহৰলৈ আহিব কেনেদৰে জুই সূত্ৰপাত হৈছিল কিন্তু এটা কথা ক'ব লাগিব যে বহুকেইটা পৰিয়াল ইতিমধ্যে জুইত ভস্মীভূত হৈছে Nagaland TV, Sop Manulaga Awas. Watch us live on Geo TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube and Twitter.